Christus ass operstanen, hien ass wierklech operstanen. Mat dësem Ouschtergrouss, léif Nolauschterer an Leit déi der iwwer den Doc ageschalt sidd, begréissen ech iech ganz häerzlech bei eiser Live-Iwwerdroung vu Roum, wou de Poopst an 5 bis 10 Minutten wäert de Seegen Urbi et Orbi der Stad an der ganzer Welt spenden. Mir gesi schonn déi Biller um Fernsee. Voller Erwaardung sinn Zéngdausende vu Mënschen erëm op der Péitersplaz, wat an deene leschten zwee Joer jo vill méi schwéier war oder souguer onméiglech. Am Joer 2020 war kee Mënsch op der Péitersplaz zougelooss, fir kënnen derbei ze sinn, wann de Poopst den Ouschterseege gëtt, well eben déi Pandemie dat verhënnert huet. Bei stralender Sonn zu Roum wéi och zu Lëtzebuerg kënne mer wierklech dësen Ouschtersonndeg, dee dann och sengem Numm gerecht gëtt, dëst Evenement iwwer d'Televisioun mat verfolgen. 20 Grad sinn zu Roum, 7 Grad méi wéi bei eis. Stralend bloen Himmel. Fir dësen Ouschterdag ze feieren, kënne mer och drun erënneren, wou dat Wuert vläicht hierkënnt. Et kann een et roueg vum Däitschen hier kucken, Ostern, Osten, do wou d'Sonn opgeet, an och d'Bedeitung vun der Morgenröte ass do mat dran. Dat verweist direkt op dat, wat mer am Evangelium liesen, dass um éischten Dag vun der Woch, also den Dag nom Sabbat, wou déi nei Woch ugefaangen huet, d'Fraen bei d'Graf komm sinn, grad dee Moment, wéi d'Sonn opgaangen ass. Sou krut déi Bedeitung vun der Sonn, déi opgeet, déi vläicht och an den heednesche Kulten do war, eng aner Bedeitung, nämlech dass Christus deen ass, deen déi Sonn ass, déi opgeet. En huet domadder de réimesche Gott Ra och ersat an e krut déi richteg Bedeitung, dass no der Däischtert vum Doud, vum Graf, d'Liicht vun der Opersteeung, vum éiwege Liewen domadder verbonne gouf. Hei am Studio hat der virdrun och déi schéi Käerz gesinn, déi vun engem Bekannte mat der Hand gemaach ginn ass, wou och d'Joer 2022 drop steet. D'Ouschterkäerz vun dësem Joer 2022, wéi och an eise Kierchen gëschter an der Ouschternuecht déi nei Ouschterkäerz. an déi däischter Kierch eragedroe gouf, als Symbol fir Christus den Operstanenen, mat ganz verschiddene Motiven heiansdo drop. Op dëser Käerz den operstanene Christus duergestallt, eppes wat jo eigentlech kee gesinn huet, wou keng Aenzeien do waren, mee wou gleeweg Künstler bis haut dee Moment och am Bild wëllen duerstellen. Do derbäi och lieweg Blummen, Zeeche vum Liewe wat blitt, Ouschtereer, ganz vill schéi Gebräich, déi mer jo och schonn an der Karwoch mat dem Pällem haten, Zeeche vum Sieg vum Liewen iwwer den Doud. Mir gesinn och ganz vill Leit a faarwegen Uniformen, niewent de Schwäizer Gardisten och Musiker, déi geschwënn och wäerten den Optakt gi vun der Feierlechkeet. D'Benediktiounsloggia, vun där de Poopst de Seege wäert spenden. Am 13. Joerhonnert ass de Brauch opkomm, fir de Seegen Urbi et Orbi z'ginn, deen och verbonnen ass mat enger Demarche duerch d'Faaschtenzäit op Ouschteren hin, vun Ëmkéier. Sou dass mat deem Seegen dat wat een nennt e vollkommenen Ablass vun de Strofen, déi ee kënnt, déi ee kritt, wann ee gesënnegt huet, verbonnen ass. An där Virbereedung ass dann natierlech och eng Beicht mat dran, déi een am Ëmfeld vun dem Ouscht, der Ouschterzäit oder der Faaschtenzäit jo och soll eemol am Joer maachen, fir opgebaut ze ginn, fir en neien Ufank vum Härgott geschenkt ze kréien. An op där anerer Säit och de Glawen ze bekennen, e Gebiet fir de Poopst ze maachen an och dee Seegen andächteg ze verfolgen. Hei gesi mer d'Käerzen eng Kéier, déi hei am Studio steet. Am 13. Joerhonnert gouf gesot, jiddwereen, deen de Poopst gesäit an héiert, dee Moment, wou dee Seege gespent gëtt, dee kënnt an de Genoss dovun. Spéider mat deene Kommunikatiounsmëttelen, déi mer kennen, gouf de Seegen ausgeweit, schonn am Joer 1939 vu Pius dem Zwieleften, dee grad du säi Pontifikat ugefaangen huet, op jiddwereen, deen och iwwer de Radio, dann vläicht net eben iwwer d'Televisioun nach, mee am Ufank just iwwer de Radio dee Seege verfollegt huet, och dee konnt dee Seege genéissen an empfänken. Spéider sinn dann d'Televisioun, den Internet derbei komm. Ënnert dem Pontifikat vum Jean-Paul den Zweeten, wat jo vun 1978 bis 2005 gedauert huet, eng rasant Entwécklung vun eisen neie Kommunikatiounsméiglechkeeten, deene sech och d'Kierch an den Herrgott sécher bedéngt, fir säi Seegen op d'Welt auszedeenen. Wat e Kontrast mat 2020 am Mäerz, wou de Poopst eleng op der Péitersplaz stoung, fir den Urbi et Orbi Seege ganz um Ufank nach vun der Pandemie ze ginn. Net nëmmen einfach mat engem Kräizzeechen a mat där Gebietsformel, déi mer haut wäerten héieren, mee op eng aussergewéinlech Aart a Weis mam Hellegste Sakrament, mat der Monstranz, ouni ze schwätzen, awer ëmsou méi wierksam an och mat engem Peschtkräiz, wat aus San Marcello dohinner bruecht ginn ass, an enger Ikon vun der Muttergottes Maria Salus Populi Romani aus der päpstlecher Basilika Santa Maria Maggiore, fir wierklech den Herrgott a Maria unzeruffen, dass si där Pandemie do méiglechst séier en Enn géife bereeden. Mir sinn nach net ganz eraus, mee et geet awer esou, dass mer kënnen zu ganz vill zesumme sinn, erëm fir eis Gottesdingschter ze feieren, Gott sei Dank, an och eis sozial Aktivitéiten eenegermoossen normal erëm kënnen ze mateneen ze hunn an ze liewen. Sécherlech weiderhin heescht et virsiichteg sinn, awer d'Freed, déi baut de Mënsch och op an déi stäerkt och sécherlech d'Immunsystem. D'Freed fir eis Chrëschten haut op Ouschterdag, wou mer ganz besonnesch d'Präsenz vun Jesus Christus, dem Operstanenen, a senger Kierch, kann ee bal soe, spieren, eben och duerch déi feierlech Liturgien, duerch déi wonnerbar Texter, déi mer héieren, an och duerch den Témoignage vun all deene Mënschen, déi haut op Ouschteren sech zu deem Glawen un den Operstanene bekennen. Kucken, lauschteren, témoignéieren, dat waren och déi 3 Stéchwierder, ënnert deenen de Poopst seng Priedegt an der Ouschternuecht gëschter gestallt hat, a Verbindung mam Evangelium, wou d'Fraen d'Haaptprotagoniste sinn, déi bei d'eidelt Graf kommen, dat gesinn, déi dann d'Botschaft vun den Engelen héieren, déi hinne soen, Majo,. Erënnert iech dach, de Jesus hat gesot, e misst leiden, stierwen, begruewe ginn, awer no 3 Deeg géif en operstoen. 3 Deeg, sou wéi deemools gezielt gouf, dat ass Freideg, Samschdeg a Sonndeg. Au um Sonndegmoie vun Ouschteren ass dat agetrueden, ass dat déi Verheissung, déi de Jesus gemaach huet, déi Prophezeiung, Wierklechkeet ginn. An nodeem d'Fraen dat gesinn hunn an héieren hunn, si se bei d'Apostele gaangen, déi enkste Frënn vum Jesus, an hunn hinnen dat témoignéiert, hu gesot, wat se erlieft hunn, fir hinnen déi frou Noriicht ze bréngen. Ganz besonnesch och Maria vu Magdala, déi och de Jesus dann den Evangelien no als éischt begéint huet beim eidele Graf, gouf jo Apostola Apostolorum vum Poopst Franziskus och genannt. Mir héieren a mir gesinn, dass de Poopst grad op déi Benediktiounsloggia kënnt. Eis alleguerte begréisst, déi, déi op der Plaz sinn, awer och déi, déi elo hei iwwer d'Televisioun, iwwer Internet mat him verbonne sinn. Voilà, den Ufank vun der Liturgie vum Urbi et Orbi Seegen gëtt da gemaach mat dem Hymnus vum Vatikan, O Felix Roma. Wou dann och ganz besonnesch Roum a Verbindung bruecht gëtt mat dem Sëtz vum Poopst. 1950, am Hellege Joer, gouf dës Hymn Ageféiert an huet déi fréier Hymn, déi Hallmeyer-Hymn aus dem 19. Joerhonnert ofgeléist. An och 1993 eréischt gouf et eng nei Iwwersetzung am Latäin fir dëse Rôle vu Roum als Stad, Urbs, am Kontext vun der ganzer Welt, Orbis terrarum. Mat dem Poopst ebe grad ze duerzestellen. Mir si gespaant op dem Poopst seng Botschaft elo, déi jo net am Viraus publizéiert gëtt, déi sécherlech an der Kontinuitéit mat senger Verkënnegung gëschter oder och Karfreideg um Kräizwee, am Kolosseum oder Gréngen Donneschdeg verbonnen ass. Léif Bridder a Schwësteren, frou Ouschteren, dat versteet jiddwereen. Jesus de Gekräizegten ass operstan. Hie kënnt an d'Mëtt vun deenen, déi kräischen an déi agespaart sinn an hiren Haiser. Hie seet hinnen, Fridden sief iech. Hie weist seng Wonnen u sengen Hänn un der Säit vun der Kräizegung. Et ass wierklech dee selwechte Jesus, deen um Kräiz gestuerwen ass, deen an d'Graf geluecht gouf, deen operstanen och ass. A senge Jünger weist en sech a seet, Fridden sief mat iech. An dësem Ouschtere vun dem Krich héiere mer dës Botschaft, Vill ze vill Blutt, vill ze vill Gewalt hu mer gesinn. Esou vill vun eise Bridder a Schwësteren hu sech missen aspären, fir sech virun de Bommen ze verteidegen. Dass Christus den Doud iwwerwonnen huet, dass hien operstanen ass, wëlle mer och haut betounen. Et ass keng Illusioun. Méi wéi jee ass déi Noriicht, dass Christus operstanen ass, och am Orient, am Oste ganz besonnesch ze héieren. Haut méi wéi jee hu mer et néideg, dass mer hie brauchen. Mir haten eng schlëmm Faaschtenzäit hanneren eis. Mir hunn nach ëmmer d'Pandemie, déi op eis laascht. Mir wëllen zesummen eis Kräften, eis Ressourcë maachen. Villes weist, dass de Geescht vu Jesus nach net an eis ass, mee de Geescht vum Kain, dee säi Brudder net wëllt gesinn an deen nëmmen drun denkt, deen ze eliminéieren. Mir brauchen dee Gekräizegten an Operstanen, fir kënnen Hoffnung ze hunn, dass Reconciliatioun, Versöhnung méiglech ass, dass den Doud kann iwwerwonne ginn. Mir brauchen hien, deen an eis Mëtt kënnt an deen eis ëmmer erëm seet, Fridden mat iech. Nëmmen hie kann dat maachen. Nëmmen hien huet haut d'Recht, eis de Fridden unzekënnegen. Nëmmen de Jesus, well hien d'Wonnen, eis Wonnen u sengem Kierper dréit, sinn se an engem duebele Sënn, éischtens well se vun eis Mënschen duerch eis Sënnen him zougefügt goufen, duerch eis Haarthäerzegkeet. Mee et sinn och eis, well hien dréit se fir eis. Hie wëllt se, hien hält se a sech fir ëmmer, eis Wonnen. Sono un sigillo incancellabile del suo amore per noi. Et si Sigelen, déi net kënnen ausgelëscht gi vu senger Léift fir eis. Den himmlesche Papp huet Barmhäerzegkeet mat eis a mam Mond. D'Wonne vum operstane Jesus sinn d'Zeeche vu sengem Kampf, déi hien fir eis gemaach huet an och reusséiert huet, fir datt mir Fridde kënnen hunn an a Fridde kënne sinn, zesummen am Fridde liewe kënnen. Guardando quelle piaghe gloriose, i nostri occhi increduli si aprono, i nostri Wa mer déi Wonne kucken, da ginn eis gleeweg Aen op, eis Häerze ginn op an si loossen d'Annonce vun Ouschterdag, Fridden mat eis, wuessen an an eis Häerzer erakommen. Loosse mer de Fridde vu Christus an eist Liewen, an eis Haiser erakommen, an eis Länner erakommen. Sia pace per la martoriata Ucraina. Fridde soll si fir déi martyriséiert Leit an der Ukrain, déi déi Zerstéierung vum Krich erlieft hunn. Su questa terribile notte di sofferenza e di morte sorga presto una nuova alba di speranza. Ënnert dëser däischterer Nuecht vu Krich a Leiden soll en nei, en neie Moien kommen fir déi Leit, déi esou vill leiden. Wann ech gelift, wann ech gelift. Loosse mer eis ni un de Krich gewinnen. Loosse mer alleguerten eis Stëmm erhiewen, fir de Fridden ze froen. Déi Verantwortlech vun den Natioune sollen dee Ruff no Fridden vun Vollek erhéieren. Virun 70 Joer hate mer dat schonn. Loosse mer e Schluss. Maache mer e, setze mer e Schluss un d'Mënschlechkeet oder gëtt et nei Hoffnung? Loosse mer an eisen Häerzer all déi vill Affer aus der Ukrain matdroen. Déi Familljen, déi getraff sinn, déi getrennt sinn, déi al an eeler Leit, déi eleng bliwwe sinn, déi Affer, déi getraff goufen. Loosse mer d'Aen vun deene Kanner kucken, déi Weesekanner gi sinn duerch de Krich. Kucke mer se. Mir kënnen eis net vun hirem Schmierz ofwenden an och vun all deene Kanner, déi an der Welt leiden duerch den Honger, déi, déi vun de Mëssbräich Affer sinn. Oder deenen, déi d'Recht fir gebueren ze ginn net erlaabt gëtt. Et ginn awer och hoffnungsvoll Zeechen an eiser Welt, wéi déi vill oppen Diere vun esou ville Familljen a Gemeinschaften, déi d'Refugiéiert ophuelen an Europa. Dat si lauter Zeeche vu Caritas, vu Nächsteléift an eiser Gesellschaft. Géint den Individualismus, géint den Egoismus. Fir op ze sinn, accueillant fir jiddwereen. Déi schwiereg Situatioun soll eis sensibel maache fir ganz vill aner Situatioune vu Gewalt a Leed. Fridde soll sinn am Mëttleren Orient, wou et och ëm vill Konflikter gëtt. Grad an dësen Deeg wëlle mer Fridden fir Jerusalem froen a fir all déi, déi Jerusalem gären hunn, Chrëschten, Judden, Musulmanen, Muslimen. Zesumme mat all deene Pilger, déi dohinner kommen, sollen se do d'Schéinheet vum Fridden erfueren. An och déi helleg Plaze sollen zougänglech bleiwe fir jiddereen. Fridde soll sinn fir d'Vollek am Libanon an a Syrien. Speziell fir all déi chrëschtlech Gemeinschaften, déi am Mëttleren Orient liewen. Fridden soll sinn fir Libyen, fir de Jemen, deen och ënnert engem Konflikt leit, dee vu ville vergiess ginn ass, mat immens villen Affer. Dass d'Vollek och Hoffnung kritt. Loosse mer den operstanenen Här froen fir Versöhnung. Fir den Afghanistan, wou ganz vill Spannungen, sozial Spannungen do sinn, eng humanitär Kris Baant sech un fir d'Vollek do. Fridden soll och si fir de ganzen afrikanesche Kontinent. Och terroristesch Attacken oder Ausbeutung vun de Mënschen ass e schwéiert Leed fir si. Ech denken och un Äthiopien, déi eng grav humanitär Kris duerchmécht. Och an der Demokratescher Republik vu Kongo ass d'Gewalt erëm vill present. Mir bieden och fir a Südafrika, am Osten dovun. Christus ass operstanen, hie soll all déi Vëlker a Latäinamerika ënnerstëtzen a begleeden, déi och no de schwierege Konditioune vun der Pandemie an enger schwiereger Liewenssituatioun sinn, och géint d'Korruptioun an den Drogenhandel wëlle mer den Härgott bieden unzegoen. Mir denken och un déi kathoulesch Kierch am Kanada, déi d'Vergaangenheet vun den Eingeborenen, den Einheimeschen, opschaffe mussen. Cari fratelli e sorelle, ogni guerra porta con sé strascichi che coinvolgono tutta l'umanità. Bridder a Schwësteren, all Krich bréngt en negativen Impakt op d'ganz Mënschheet. Davanti ai segni perduranti della guerra, come alle tante e dolorose Virun all deenen Zeeche vun der Krich, vum Krich an och deem, wat d'Liewen esou schwéier mécht, seet Christus eis, deen den Doud bezwongen huet, Hief keng Angscht. Fratelli e sorelle, lasciamoci vincere dalla pace di Cristo. Loosse mer eis duerch de Fridde vu Christus gewanne loossen. De Fridden ass méiglech. De Fridden ass en Devoir, eng Obligatioun, ass eng Verantwortung vun alle Mënschen. Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione De Kardinol Protodiakon féiert gewéinlech elo d'Seegensformel vum Urbi et Orbi an. Deen eelste Kardinol ass am Moment de Renato Raffaele Martino, deen a sengem nonzegste Liewesjoer ass. Biede mer och fir, dass den Herrgott de Poopst laang un der Féierung vun der Kierch erhält an dass en och Fridden an Eenheet der Kierch an der ganzer Welt schenkt. Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et autoritate D'Apostele Péitrus an Paulus ginn ëmmer als éischt ugeruff, dass si Firsprooch fir eis beim Herrgott aleeën. Precibus et meritis beatae Mariae semper Virginis, beati Michaelis Archangeli, Der Maria, Äerzengel Michel, Johannes den Deefer an och all Helleger. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, Mat dem Gebiet, dass all déi, déi elo nolauschteren an nokucken, an d'éiwegt Liewe geféiert ginn. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum. Der allmächtige und barmherzige Herr gewähre euch Nachlass, Vergebung und Verzeihung all eurer Sünden, einen Zeitraum echter und fruchtbarer Reue, ein allzeit bußfertiges Herz und Besserung des Lebens, die Gnade und die Tröstung des Heiligen Geistes und die endgültige Ausdauer in den guten Werken. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Déi Gleeweg op der Plaz, déi drécken hirer Freed an hirer Begeeschterung och fir dëse Poopst aus mat dem Refrain Papa Francesco, esou wéi se et och scho fir de Papa Benedetto an de Papa Giovanni Paolo gemaach hunn. Grad dëse Poopst iwwerzeegt awer och mat senger Authentizitéit an Einfachheet. Wou en d'Saache seet a mécht. An och ëmmer ganz um Bols vun der Zäit ass a grad d'Néit vun de Mënschen am Bléck huet a mat an d'Gebiet eranhëlt, wéi en dat och elo haut gemaach huet, wou en eng Rei Konfliktherden an der Welt opgezielt huet, ganz besonnesch natierlech d'Ukrain, ouni awer och aner Flüchtlingen, aner Plazen, wou Krich a Gewalt herrscht, aus dem Bléck ze verléieren. Och all déi Mënschen, déi ënner Einsamkeet an ënner Krankheet, och vun der Covid 19 leiden. Fir si alleguerte schléit säin Häerz a sollen och mir als Kierch de Bléck net verléieren, si all ënnerstëtzen mat deem wat mer kënne maachen, do wou mer stinn, mat eisem Gebiet, awer och mat konkrete Wierker vun der Nächsteléift. Wonnerschéi Blummen, déi awer net méi aus Holland kommen an och vläicht e bëssen manner opulent do sinn. De Poopst, dee wierklech e gudde Kontakt huet zu de Mënschen, zu deenen hie schwätzt. An deen zugläich awer och Zeeche setzt, wéi zum Beispill op Gringen Donneschdeg, wou en net d'Mass vum letzten Abendmahl feierlech am Péitersdoum ofgehalen huet, mee an engem Prisong eng 70 Kilometer vun do ewech, dem Prisong vun Civitavecchia, a wou en och deenen, déi do agespaart sinn, d'Féiss gewäsch huet. Esou wéi de Jesus et och sot, Ech war am Prisong an dir hutt mech besicht. Et ass ëmmer e Poopst, deen ëmmer erëm un d'Peripherie geet, och bei déi Mënschen, déi net esou an der Gesellschaft am Mëttelpunkt sinn oder interessant si fir déi. Deen zugläich ganz authentesch an allem wierkt, wat e seet. Mer héieren elo d'Klacken, déi vum Péitersdoum elo och déi Noriicht, déi de Poopst elo verkënnegt huet, a besonnesch, dass Christus operstanen ass, an d'ganz Welt eran lauden. D'Klacken, déi gëschter Owend an der Ouschternuecht an beim Gloria, wéi mer soen, vu Roum zréckkomm sinn, wou se gebeicht hunn. Déi dann och d'Klibberkanner ersetzen, déi während deenen Deeg vum Gréngdonneschdeg a Karfreideg a Karsamschdeg d'Klacken ersat hunn. E schéine Brauch, deen och erëm dëst Joer no der Pandemie, wéi ech héieren hunn, op munche Plaze konnt opgegraff ginn a ville Mënsche Freed gemaach huet, besonnesch natierlech de Kanner, awer och deenen eelere Leit, déi vläicht si dunn héieren hunn sangen. Och gëschter hat de Poopst seng Priedegt an der Ouschternuecht direkt ënnert dat Thema vum Fridden a vum Krich gesat, mat Bezuch op de Krich an der Ukrain. Wat en och an dësem Seegen elo developpéiert huet. Am Ufank sot en an där Priedegt, dass vill Schrëftsteller d'Schéinheet vun der Nuecht besongen hunn, déi vun de Stären hell gemaach ginn ass. Par conter d'Nuechte vum Krich, déi si vu Spuere vum Doud duerchzunn. An den Opruff fir eis duerch d'Evangelium, duerch eng nei Aurore, eng nei Morgenröte an d'Liicht vum Herrgott eranféieren ze loossen, déi an der Däischtert vun eiser Welt opliicht, e bësse wéi déi Blummen, déi mer elo gesinn, déi vläicht d'Sonn och duerstellen, d'Liicht, zugläich och d'Faarwen wäiss a giel vun der Kierch, déi ëmmer eng Botschaft vu Liicht a Fridden ze verkënnegen huet. D'Schweizer Gard mat hirer Manöver, déi elo d'Péitersplaz wäert verloossen. An de sechzeger Joren huet de Poopst Paul de Sechsten, de hellege Poopst Paul de Sechsten, d'Traditioun ageféiert, fir datt a ville Sproochen den Ouschtergrouss an d'Welt ausgestraalt gouf. Net nëmmen op Latäin, mee och an de Landessproochen, wat dann och déi Poopst, d'Peepst duerno, och besonnesch de Jean-Paul den Zweeten, mat iwwer 60 Sproochen alt, dozou geféiert huet, dass den Urbi et Orbi Seegen ganz laang gedauert huet, bal eng hallef Stonn, souguer a Lëtzebuerger Sprooch huet de Jean-Paul den Zweeten eis frou Ouschtere gewënscht. Benedikt de Siechzéngten huet dat weidergeféiert. Dëse Poopst huet déi Traditioun net fortgesat, mee seng Einfachheet an d'Prägnanz vun deem, wat hien ausstraalt, an och déi Botschaft, déi e verkënnegt, an och einfach alles, wat e mécht, ass an der Liturgie och méi kuerz. Ass awer och vu ville Leit ganz positiv opgeholl ginn, dass et net drop ukënnt, nëmmen äusserlech grouss ze wierken, mee och duerch prägnant Messagen a Wierder wéi kucken, lauschteren, témoignéieren, Saachen, déi mer eis gutt kënnen aprägen, eis och an eisem perséinleche Glawen ze hëllefen. Lues a lues verabschiden och mir eis, léif Frënn alleguerten um Dock. Ech däerf och drop hiweisen, dass den nächste Sonndeg erëm um 9 Auer um Dock d'Mass en direct iwwerdroe gëtt, déi Kéier vun Uespelt. A mat dëse Klacken a Biller vu Roum wëll ech Iech och perséinlech a mengem Numm an am Numm vun der ganzer Ekipp vum Dock.